Naglo-lord sila. CB, tapusin mo daw, CB. Bibi, tapusin mo daw. Papakita ko sa amin. Oh, sige. Papagawa ko. CB, wait mo sila mag-out. Tayo dalawa, wait mo, dalawa mag-out. Solo kayo. Solo kayo na yan, baby. Sobrang ina mo. Palit tayo MM, boss ko. Kapagalit niyan. Kaya pa ba? Dap na lang kaya, Sep. Dap na lang kaya, Sep. Sep. Wait mo kami, Sep. 5 seconds. Nice one, Sep. So, buwan, di ba Bobo, Sep, didipin yung mid to tol? talaga. Kaya ba? Madidip, coming ako. Si Roll, tol, si Roll. Pigilan niyo. Hindi nyo aggressive. Minion mo. Tangin na talo po. Ang lalo naman ang MM natin, tol. Putong ina, walang impact. Back to na yan, tol. Takina ako ata chocolate dito eh, boss ko. Kasi nag-auto-pick na dirot. Hindi ko na mahiro to eh. Putang ina, dalawa pala sila, tol. Putang ina. Uy, boss ko, best hero ka gagamitin ka next game, legit. Putang ina, invest na pa-rank up. Sabi ko, last game na ako kanina. Wala na, hindi na mapag-end live. Putang ina, boost na yung star. Putang inang yan. Ay! Mini mo. Pwede ba yung kamukha mo? Pasok ka. Pasok. Boss ko, FM na FM. Uy, miss, kompleto nga kami, oh. Nung ilan to, paano ka sasali? Walang islat, tol. Ito kami, oy. Paraya lang. Kaso Ito wala, kami, eh. oy. Ba't ganun? Ano ba sa ML, yung gold ba nang bubuhat ng game? Or what? Oh, sa late game. Ah, okay. Ba't ganun? CB, playstyle ko ata gold. Ba't Uy, nawala CB, ka, nasan ka? Ito na. Gago, di mag-start. Uy, I-start to CB, nang wala ka. CB, Bilisan mo. CB, isa mo. Sana nalobat. Putang ina. Hoy! Accept nyo, hoy! Yeah, boss ko, tanda mo to. Pag may coding na si Gabi. Hindi ka i-start to. Gab! Si Sebi o si Miss? Gabi! Bigit mo na yan! Gabi! Bigit mo na yan, hoy! Pakita kasi. Asa ka ba? Ba't ka kasi lumabas, Sebi? Gusto ko Hindi, ito naglag. Gustong gusto. Wait lang. Subukan din start yan. Subukan din start yan, tol. Hello, Red. Teka, iilang ako, tal. Pasabi ka pag-start, ha? Ay, Sep, ikaw leader. Wala na, nag-queue na kayo. Putang ina nyo. Tandaan nyo tong araw na to. Boss ko, Gabi, Sep. Pang ina nyo. Umiiyak ako. Paano ma-start yan? Umiiyak ako. Gago, CB, winulong yung ako nila, legit. Uy, kakabalik ko lang, hoy. Kakabalik ko lang. Uy, cancel nyo, hoy! CB, kinancel ko! In-game ka na? Kinancel ko. CB, kinancel, legit. Bahala ka. Kinancel ko, oh. CB, legit. Wala na, nag-start na siya. Gamit ko. Gago, nag-start na siya, tol. Gago, kayo kay CB, tol. Hindi ko i-accept na, tol. Hindi ko i-accept. Kupal ni Bull, kupal. May Patang inubos ko. Patang ina mo. Diablo mo. Diablo ka. Your team is banning. Tatampo na si Sebi, si boss ko tol eh. Ginarapal na eh. Welcome to Mobile Legends. Ba't ako? 5 seconds till the enemy reaches the Bago ka battle. mag-start, Noeng. Smash them. Ah. Okay. Clear nyo na lang, ano? Deployed.
Clear nyo na lang dalawa ni boss ko yung mid agad. Tas Stand okay. firm and hold Tol, sino your yung naka-speaker dyan, Ano tol? yun? Si Misata yun eh. Clear natin boss. Ako na, nilayo ko na. Ninaan ko na. Okay. Sorry. I-clear ko lang siya. Ay, bitawan ng ano to. Eh, Honor is earned on the battlefield. Is it not, warrior? Defend unto death! Pursue the dawn! Follow my lead and march onward! Gago na sira daw yung ano ni Sebi sa cellphone. Gago Defend kayo. unto death! Tap tayo boss ko. Tangina, napindot ko agad. hindi na ako makapag-focus tuloy. Defend unto death! Ayun eh, ba't wala tumatama? Utang ina mga spell yan. Tayo. Ayun o, sisihin mo yun. Siya yung nag-set eh. Grabe ko yung mag-throw spell oh. Pursue the dawn! Nandito yung Goshen na sa baba. Okay. Tayo pa. First Huli ka. blood! Oo. Defend unto Bobo. death! Tap Or yung turtle, 15 sec. Pwede ako mag-connect mid, gusto nyo? Meet ko na. Clear yung mid mo. My ancestors are watching from Sethumnir. Bago ito, pwede to, Eng oh. Ingat ah. Pag ganun, di abot. Laban ako dito, Eng, legit. dito. Pwede mag-backshot. Patay na ako ng skill niya. Late mid, late mid. Eng, kailangan ko malakas to, Eng. Eng, di pala malakas, Eng. Eng. Tayo ba to? Ito, dalawa. O gago, baited sila, Eng, di ba? Baited. Hindi pala baited, dude. Pwede. The enemy has slain the turtle. Howling Oh, winds and ganagaw. freezing storms have honed our indomitable spirit. Wait pa. Pursue the dawn! Pursue the dawn! Oh! Even in the tundra, the seeds of courage can blossom. Nasa akin, may tao dito. Our resolve will not waver! May blue sea Gusion dito oh. Hey. Tingin naman sa Ano? boards. Defend unto death! Boss ko connect ka sa blue. After. Aray ko, nasa akin. Pursue the dawn! Cancel ko ulti. Tato. An enemy has Nice been one. double kill. Our courage May will hila ako not dito. falter. Pagkaan. Kaso wala pa ulti. Dadol. Wala na. Naka-HP. Ulti. Push na ako. May Gusion ah. Ito yung Goshen na, sa baba. Yes, yes, yes. Ah. Defend unto death! Even in this tundra, the seeds of Ulti courage na. Huli can sa akin to. blossom. Huli sa akin to. Bottom na ako. Defend unto death! Control! Bobo. Down! Ano Basta ulti? mo, Silvana, boss may ko. Silvana. Level 3 Silvana. The dawn! Level 3 lang pala. Tinulong ko. Ito, dalawa. Ay, nawala Oh, yung bumaga. ano ko. Asip. Kaibang FF pots. Slain! Patayin ko na lang. Low yung ano, Mia. Wala ulti. Patay din. Nice. Double kill! Or sa turtle lang ako makakonect. Forged from sacrifice. Gago dito. Patay. Tangina talaga! Slain. Sinundan pala ako. Kaya Rat, ba? turtle na. Kaya. Tato tayo. Tulungan mo na nung crab. Doon sa'yo. Gago, dyan sila tol. Putang ina mo ha. Patay. Strong. Killing spree. Turtle na ako, ah. Warriors honor. May nasa boost dito. Ito, May ulti na ako. Eng. Okay. Hindi ako mabot. Spirits of Northern Vale. Rat, connect tayo. Gago, in-start na yung fight tol oh. In-start yung fight oh. Sep, in-start yung fight, Sep. Oh, habal na yun dito. Ina mo. Red. Tara. Pwede niyong clear yung mid. Okay, ganyan lang.
turret. Hindi ako connect mid. Utang ina, pinatay ako. Nahila ako. Control ako. Go lang, tol. Wala pa akong ano. Ay, sa'yo ba yan? Sorry. Tol, ito, diving ko yung mid, oh. Howling winds and freezing storm. Sword and shield. You know Sa inyo Puso na. ha. Push yun ha. killing spree. Shut down. Aray ko, may pa pala yun. Kaya pa. Mega kill. Ah, papalag naman eh. Tol, worth it yun, tol, ah. Wala yung mid nila, ah. Evolution to. Ano, hindi ko kaya siguro. Meron ka, Seth? Wala pa kayo. Scars are the testament of a warrior's honor. Gago ka. Coming ako, tol. Tara. Defend Ayun, oh. unto death. Ingat lang sa atin. Nahuli ko. Guide me. Magkaka-ano ha. Magkaka-turtle. Tulong. Aroy ko! Kapes na lang tayo sa turtle. Likot naman nun. Patay na naman ako. Lifesteal ako saglit. Wala lang akong ulti ah. Lifesteal ako saglit ah. Ulti na lang ako. Tol, farm. Ay, hindi pala. Si Turtle, ah. Scars are the testament of a Ayun, ah. warrior's honor. Ito, huli. Inaano ko na Odette ah. Kaya ako bahala kayo, Odette. Kasama yan, eh. Mia. Ito ka din. Yes, sir. Patay na Mia. Patay Mia. Skill ba to, Odette? Tara, mid. Sige, tulak niyo yung top. Mid ako. Tulo. Tapang na ito, tulo. Ay, pa ako nung gago. Load kasi mga Defend unto death. Fallen warrior. Let me guide you. 4 seconds ulti ko. Pwede kong ano yan yung mid. Defend unto death. Eh, block na lang. Wala. Taraga, papunta ako dyan. Okay, try natin. Connectin din ako dyan. Defend unto death. Ano to, tinulak ako, eh. Sabi mo, pag-go ko na. Sword and shield. Connection. Pwede pa kayo? Aray ko. Pwede pa Ako, kayo? pwede ako. May ulti ako, Seth. Wait lang, ah. Time first. Gusto tayo, gusto. Sige, Gusto na. Gago pala, Ano ko sa yun. nilayang siya katal. Tumid oh. Dalawa. Defend unto Dap niya death. yung... Wala ko ulti. Didet ko lang. Sige, ma. Pursue the dawn. Boss. Our resolve will not waver. Wala ko yung bottom. Mabilis na. Tangin ng top to, di mabasag-basag to, lah. Howling winds and freezing storms have honed our indomitable Wala ako ng mga spirits. jungle ko, tapos quest na tayo, Lord. Defend unto death. Even in this tundra, the seeds of courage can blossom. Dito yung Gusion sa right. Gago ko na, sige, top pa na. Hindi, goods pa naman ako. Okay, boy. Coming out, tapa lang Gusion. Your Okay. team Ba pala yung Lord? destroyed a Mag-Lord. Tara. Patay mo na natin itong top, oh. Oh, patay mo na Our natin. Sige, sir. spirit of Northern Vale. Guide me. Ganda ulti ko, ubus yan. Roll. Tatakbo mo. Buhay pa ako. Buhay ako. Pwede ko soloin din. Pwede niyo pressure yung top. Ayun. Defend Okay, unto sila ko. death. Sige, nilolord ko na. Pinapoko Mid, na. pwede niyo Kaya to. mo na solo yan. Kaya mo solo. Ah, kaya. 10 seconds pa ulti ko. Defend unto death. Ako ulti. We never claimed to be undefeated, but unbreakable. Laban tayo mid. Kaya? Tara. Putang ina mo. Ito. Okay lang, patay na yung Odette, patay na Odette. Sword and shield. Bukan nyo na yan. Yung Gusion nilayang. Sige. Ilang May may rose gold, photo. Tatap yung Gusion. Pwede ako Yung top. Ginawa ko. Defend unto death. Honor is earned on Try ka na, boy. Sana hindi madami yung Lord, madami yung Lord dyan. Nagamit. Tap na lang. You destroy the turret. Free.
Bago ito, tol, oh. Pwede mag-mid, pwede tayo mid. Tangkayin nyo lang. May ulti ako. Wait lang ha, binabaksa ko. Ito, uli ko ito. Cancel ako. Get. Okay, kalahin mo na yan. Pinapatay wall stone mo. Yung top. Pwede. Busha nasa left, right ha. Okay, watching lang ako yung Gusion eh. Detroit daw, oh. Boss ko. Oh, putang ina. Nabasag ko yung top tower, ah. Natakbo. Nasa ako. Yung baba, pwede nyo takbuhin. Ako na buhay pa. And Ay, putang naman napatay. Yeah. Manyak. Dali. Napatay ako eh. Ba't ganun? Hindi ko masabi. Sali ako tol, okay lang. Tol, kompleto kami oh. Palitan mo ako, Los. Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you, miss. Invite. Tol, invite niya tol. Invite.